Ovbi uwa la wa nẹ. Lawa, lawa fo. Akwa. Iya, iwa halọ, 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 uye ho. Akwa. Akwa, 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 akwa. Iri wẹ ye. Iya, ni mẹ ka wu nẹ. Iya, mẹ ka wu nẹ, wẹ na kure. A mẹ wu wẹ sẹ vbe nian. Mẹ ghi kpe ikhian wẹ wa khin. Vbe ne ya khin. Ni ka wu nẹ, ya wu nọ kẹrẹ wẹ hia. Vbe mẹ wa lẹ sẹ bọbọ ye ho. Akwa. Ọ wa gbe dan vberriọ. Wa gbe dan vberriọ. Iwa lẹ rua. Mẹ te ya wẹ, vbe na, ẹ mẹ ẹ ba wẹ. De mẹ ya vbe ye na, ọ vbe ama. Mẹ wẹ, ẹ khu lẹ wa nọ. Ọni mẹ. Iwa lọ, lọ, wẹ mẹ họn. Eni ka wẹ sẹ wẹ tu, u dọ ba rẹ owa. A do ma na wa, wa kẹ ka ẹ. Ẹre mẹ vbe ye. De ni wa rhie obude na wa sẹ bu mẹ. Ọ ya kpẹsẹ kẹrẹ uye. Ya hin do. De ni mẹ wa do wa wẹ, de ni mẹ wa wa wẹ o. De ni mẹ wa wẹ o. Lawa o. Lawa nu kẹ wẹ fo. Idamọ ẹ, mẹ wa gbe idamọ. Lawa nu kẹ wẹ fo. Idamọ ẹ ya o. Ye le wa. Wa tọ kpẹ. Ikhuo ni ma rẹn ọmwa ọdọ, na ghi ye uwa zere. Ekhue mu uwa. Ekhue kue mu uwa. Enogie wẹ ni last ẹfe na khama uwa wẹ, uwa na ye a gui vbene uwa gui, ne uwa gha gae. Ne dọmwadọlẹ gha rrie owa vbe ibiẹ ọre. Ọ na kpa emwi ne a khama uwa. Wa gia kpa. Mẹ lẹ rọ sẹ na. Akwa, ye da wọn, ye da wọn. Dọkpọ ne kere, dọkpọ ni bia, ẹ. Ya, ọtọ ne kere, ọtọ ne kere. Ya, ne kere, kere. Aizue, lahọ, lẹ mẹ, lẹ ma egbe mẹ. Ọmwa wẹ na sikẹ yẹn, a ghi sikẹ ọre. Ọmwa wẹ na lẹ nẹ, a ghi lẹ nẹ. I ma rẹn vbene ọgọmwa na ya dee o. Imẹ yọ vbe enikaro ta nẹ wẹ ọkpa ẹre ye ne imẹ, imẹ ke ne rrie. Aizue, Osa ma gie mẹ biẹ egbe ọmọ dan vbene u ye na. I gha biẹ egbe ọmọ dan vbene u ye na, evba na wẹ ẹdẹ na rhirhi a ya ru ose. Enikaro gha gbe uẹ. Enikaro ni ọ gha gbe uẹ. Lati mane. Abọ la o. Awẹ ẹmwẹ ọmwa ne ọ gbe ọmwa sayọn, ne ọ gbe ọmwa sayọn, ne ọ gbe ọmwa sayọn, ẹi mwẹ nuẹn, o, ẹi mwẹ nuẹn. Awẹ ẹmwẹ ọmwa ne ọ gbe ọmwa sayọn o, ne ọ gbe ọmwa sayọn o, ne ọ gbe ọmwa sayọn o, ẹi mwẹ nuẹn, o, ẹi mwẹ nuẹn. Uvbi mwẹ o, ẹdun ne winna nọ ra mẹ, ugọba ne u ma miẹn okan o, u gha vbe gẹ ẹvbo, u ma miẹn ghe u ghi miẹn okan o, uọn o, u ma miẹn ghe u ghi miẹn okan o. U gha sẹ mwẹ obọ, ẹ i mẹ mwẹ ya wegbe. U gha dede mwẹ o, ẹ i khọn mwẹ ne I gu uwẹ fua. Uwọn o, uwọn rhuọnkpa, ẹ i nọ wẹ na khin, aro ne enikaro ya bẹghe. Uwọn o. Ogieva, Ogieva, orhiọn mwẹ o, ẹ ru wẹ khian o, da ye ẹse, ghẹ ya ku, ghẹ ya fian lasẹ, ghẹ ya gbogiẹ o. Ọghomwa khin ke ivbi gha dee, ọghomwa khin ke ivbi gha dee. Gbinna mẹ, gbinna mẹ, iwe ne u khọn kpo mẹ, khọn kpo mẹ, ghẹ gie ikian de kan mwẹ, ghẹ gie udian de gbe mwẹ, ghẹ gie isa mwẹ, ghẹ gie agbọn nọ. Kpudu orhu wa rrọọ mwẹ kpẹdẹ nẹ na. A deghẹ ima sẹtin wa miẹn egbe vbe na ghe ya. Ẹko a kere mwẹ gbe. Mẹ ọ do agbọn ghi vbiẹ vbe. I mwẹ emwa ni gba oghe. Ẹzẹ yọ mwẹ re. Emwi da mwẹ gbe. Gele ghẹ ghe, ẹ u sẹ emwa ne uwẹ gba oghe mẹ vbe khin. Ẹ mẹ vbe khin. Erhunmwu nọ nene ikaro, ne iran miẹn ima sẹ ufomwẹ. Rhunmwuda, vbene egbe mwẹ ya rrie gie emwi ima mwẹ. Ogieva, udu ẹre ma vẹ mẹ. Uwẹ na ya guan vbene iran dee ne uwẹ wẹ ne imẹ ta. Wa ru enikaro, iran i sẹtin fi eke gbe uẹ. Iran i sẹtin. Ọ ma, emwa ya sẹ uwẹ sẹ, u ke do ru emwi ne ọ khẹke ne a ru, wa ke rhie okhuo ye owa. Ẹ khian ghi kpẹgbe. Owẹn. Ọmwa ye, do a ye ẹtin do ya miẹn mwẹ ogieva. Vbọ sunu yi? Ọ dẹn wẹ gbe na? Lahọ, ọnii wa sẹ. Ẹo, I gha miẹn ima wẹ, wẹ vbe ogieva wa rẹn emwi wa gba ye, rhunmwuda, ma rẹn emwi hia, ma rẹn emwi ne ọ sunu nẹ. Owẹn, u vbe a ta ladian vbe unu na re? Wa ma rẹn wẹ ogieva ru iran, ogieva ne ọ mwẹ dia rọnmwẹ iran, I na wẹ ne ọ rhie ẹghẹ mẹ ne I ya ruẹ. Hey! Ọsẹ vbe ọdọ vba nọ. Ọsẹ na ya si obọ vbọ, rhunmwuda, ke egbe ọvbokhan dee, a ghi mu igho khuẹ ne ogieva. Ah? Si obọ vbọ! Si obọ vbọ! Wẹ ne u si obọ vbọ? Wọn na. Kọe, ọnii wa ẹko sẹ. Wa ya, wa da izẹ. Vbọ sunu igho uwa yi? Uwa wa ro wẹ na wa rẹn wẹ vbe ẹzọ na. Uwa ẹko wa sẹ ogieva ẹre mẹ. Ẹzọ wa fo. Rhunmwuda ogieva, a wa mwẹ nọ. Agbọn ya rẹn. Ẹtin wẹ na, ne a ya miẹn ọmwa dọnọ. Wẹ ma ghi rhie ewanniẹn yọ. Wa zobọ nua, rhie ewanniẹn yọ ta nọ nọ wẹ re. Igho. Owẹn. Ade. Owẹn. Ade. Ẹ de tie mwẹ. Ogieva. Ogieva. Orhiọn mwẹ o, ẹ ru wẹ khian o, da ye ẹse, ghẹ ya ku, ghẹ ya fian sẹ, ghẹ ya gbogiẹ o, ọghomwẹ khin, kẹ ivbi gha dee, ọghomwẹ khin, kẹ ivbi gha dee. Gbinna mẹ, gbinna mẹ, iwe ne u khọn kuo mẹ, khọn kuo mẹ, ghẹ gie ikian de kan mwẹ, ghẹ gie udian de gbe mwẹ, ghẹ gie isa mwẹ, ghẹ gie agbọn nọ mwẹ, ghẹ gie ẹvbo nọ mwẹ, wẹ ọdọ ghe okpia mwẹ o, wẹ ọdọ ghe okpia mwẹ o, orhiọn mwẹ. Ogieva, Ogieva, orhiọn mwẹ o, ẹ ru wẹ khian o, da ye ẹse, ghẹ ya ku, ghẹ ya fian sẹ, ghẹ ya gbogiẹ o, ọghomwẹ khin, kẹ ivbi gha dee, ọghomwẹ khin, kẹ ivbi gha dee. Gbinna mẹ, gbinna mẹ, iwe ne u khọn kuo mẹ, khọn kuo mẹ, ghẹ gie ikian de kan mwẹ, ghẹ gie udian de gbe mwẹ, ghẹ gie isa mwẹ, ghẹ gie agbọn nọ mwẹ, ghẹ gie ẹvbo nọ mwẹ, wẹ ọdọ ghe okpia. Wa rẹn ghe ohan muẹn, la iyeke iruẹ rre ma gbua. Uwẹ emwi rhọkpa. Uwẹ emwi rhọkpa. Ekhue muẹn. Rhunmwuda Oduagbọn, ọ wa na gbe vbe ọmọ. Oghota, ẹtin wẹ sẹ. Aukpẹ. Vbene ekpe fi ẹre Oduma fi. Ogieva, lahọ, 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 wo, wo, ọkhọ, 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 ọse mwẹ lahọ, wo, wo, ọkhọ, ọkhọ. Ẹghẹ ọkpẹ ni ghi rọnmwẹ vbe ẹvbo na, I ma he miẹn ọmwa egbe izo vbene a na dẹ, lahọ, wo, wo. Rhunmwuda mwẹ, ọkhọ, ọkhọ. Irẹn wẹẹ ovbi mwẹ ọ rhie abe ruẹ nẹ, sokpan vbe ọ sunu? Ovbi ruẹ na ne ekhue rrọọ aro, ọ te khian mu oyan mwẹ ya gha, I ma kue yọ ẹre. Ọ na kpa ya tama Oduagbọn, iran okhuo ni rhie ke ẹrinmwi rre. Agua! Puẹ! Sokpan ọ vbe khẹke ne Oduagbọn rẹn nian wẹẹ, ọ rẹn vbene ọ ye ẹre nian, khẹke ne ọ rẹn wẹẹ, Oghọta. Ẹ o, vbe Oduagbọn ẹre ta ye ne a ye na, ọ kha ẹre. I ma yo ya miẹn ọẹn. Enikaro sẹ mwẹ. I gha yo, ọ na fi ekhọe werriẹ, I werriegbe dee. Uwẹ sẹ. Wa ho, wa ho, wa. U miẹn vbe iru. Ovbi amẹ na ko wa rhie ọpia do yan mọ wẹ. U na fa fi guẹ vbe. Ẹ nu gu egbe la wa. U ya rhie ọwẹ ne u lọ ọbe eva. Ne u khama wẹ, ọ rhie emwi o, wa gu ẹre ne ọ mu egbe ne uwa khian. U na wa fa fi guẹ. Ẹ wa da mwẹ nu egbe. Ni la owa rhie ya rhie ọpia rhie lọ obọ eva, vbọzẹ ọ ma na rhie oli ma ye otọ khẹ mwẹ? Agege ni ma ju wẹ a rhie uhunmwu nẹ sẹ ọe. Uwẹ dan do ẹre ne yan. U ma do ẹre lẹ yan ekhue muẹn. A gele wẹ okpia ya okpia. Deghẹ emwi zẹ, emwi zẹ, emwi zẹ, ne ọ rhie agege ni ban wẹ okpia mẹ hin. Vbene ọ rre ban rhie agege rre. I la owa, I rhie ọkhọ ladian. Ọ do ghi tama wẹ, gidigbo, gidigbo, ọna evẹ, ọna evẹ, gidigbo, gidigbo, ọ ghe vbe alọ. Akhian. Akhian. Ekhue muẹn. Wẹ, wa fi wẹ na na bi ni ye. Wa hẹ ju ẹre vbe zẹ ne ọ rre otọ ẹkpo. Wa ma nuẹn. Tota. Akinikpi. Wa, emwi a ye emwi a te de ki wa bolo. Akhian. Akhian. Wa wẹ emwa, wẹ ne ọ khin. Lahọ, gu mwẹ rre otọ ẹre nuẹn. Lahọ, lahọ. Ẹ i mẹ ọ khian rre otọ ẹre ma, enikaro, ẹ ọ khian rre otọ ẹre ma. Iyobọ sẹ ekha nuẹn, I na wẹ ọmwa kẹkan, a i ya mwẹ tọlakọn, a i ya mwẹ gbogiẹ. Lahọ, oghe ọta, oghe nọ. Ghe wẹ, igho gbia lele uẹ, ku uwẹ ya din ikpian wẹ, igho gbe na kinọ kinọ lele wẹ gbe. Iyo ni ka ya sosẹ yọ. Ah! Awẹ ne iran ni ka sosẹ yọ. Ma mẹ ti miẹn ọẹn. Vbọ wa ma ti miẹn ọẹn? Wa ma khama huẹn giegie ni giegie. Ogie ma tọkpẹ re. Isẹ. Ighele ivbi, ighele ni gba odẹ kẹ wa gie ma. Ọ ma gie ma sako ne ọ ye ogie ma. Ọ wa fi okieho na, de ne ọmọ obọ wa ye egbe kan egbe na rin. Enikaro ọkpa hia mẹ tin ra te na ye na ma ima. Egbe emwi ra ma vbe sunu dẹ na ya biẹ mwẹ ra vbe otọ. Ya sẹ egbe ọguọmwadia ghẹ, ne a vbe si ẹre vbe rrọọ. Ọ ma, I wa tobọ mwẹ khian. Ogie ma, ẹgbo na ka gbe ne uwa gba ye ogie ma. Adeghẹ uwẹ na ye ogie ma, a wẹ ne gba ne ya viẹ, ne ya viẹ iyoko gba gbe ogie ma. Ọ ma, wa bu igie ohẹn, wa wẹ ne ọ rhie ẹwaẹn ni na ye na giẹgiẹ. Wa gha khian. Oduagbọn ma ghi vẹ na rẹn, eghẹ yo. Sumẹ o, ghẹ yo. Vbe a ghi wọ nọ na rẹn, I ma rẹn o. Owẹn, emwa wẹ ye je. Vbọ sunu, u vbe asọn vbe avan. Iye ugbo ire, emwa ye je. Ne uwẹ nẹ vbiẹ, egene ma ya vbiẹ, u vbiẹ, avan arogbe a vbiẹ. Ugbo na miẹn o. La wo, ọduẹki la wo wo. Ẹn? I gha hia, I gha hia la wo. I rhie rhie uta, wa fi werriẹ, wa fi werriẹ. Ẹghẹ, mẹ ti, mẹ khian kpa ya bu evbibiẹ vbe egbe, ọ khan mwẹ nẹ. Yerre ovbi ẹghẹ kherhe ye mẹ nẹ. I gha hia, ẹn? Ọ ma vbe ọ khian ya ye na nẹ, egbe khian wẹ mẹ, egbe ra, ọfọ na fọ kpa, ọfọ ni khian tama, la wo wo, ye rhie ẹghẹ ọkpa ye mẹ, la wo wo, la wo. Ọfọ na fọ. Ọfọ, la wo wo. Akoro gero kpia. Wọ sunu wa gbe ya. Ao, ima ọkhan wa zio. Uwẹ wẹ ẹghi guẹ. Ọ wa dee. Ọnii ọ zẹ ukpọn ne ọ khian lo, ẹ na gu ẹmwẹ ma ye uwu ẹbo na. Ẹ ma te. Ẹ na kọrọ ogie ko yọ. Ekhue muẹn. Wa to ghe. U ma mẹ ti zẹ enu nuẹ. A mẹ ke na rhie iyobọ nuẹn. I, erha mwẹ, ọ khan mwẹ nẹ. I khian rrie owa vbe ibiẹ mwẹ. Ẹmwata. Ẹhẹn. Ọ ma de okha vberriọ. Ọ yọ nọ. Ah, Akonogie. Ọnii ẹmwẹ ne ọ ladian unu uwẹ. Ẹ ne uwẹ de ba mẹ, ivbiẹ vbe u na họn unu nẹ na. Ọ khẹke uwẹ de ba mẹ, ivbiẹ ọkhan wẹ dọlọ la owa. Uwẹ, dọ, ọ ma vberriọ. Akonogie. U ma miẹn agbọn mwẹ vbe u ye. U ma miẹn agbọn mwẹ vbe u ye. Uwa, uwa. Ọtẹn mwẹ, ọna ẹre ne a gha gu iyi. Owẹ mwẹ eva ẹre I ya rrie emwa, ọ gha vbe su mwẹ sẹ uwa vbe ọfumwẹ egbe. Lahọ, u gu odẹ ya la. U gha rẹn emwi ne ọ maa nuẹn, u gu wẹ ẹzẹ yọ ẹre. Wẹ sẹ owẹ mwẹ eva ne ọ gha gia kua. Ọ gha gia kua owẹ mwẹ ni, iran wa miẹn ọgọ ghẹ, iran rriọ ye. Ọ gha la egbe okhuo, ọ ma na guọghọ ẹwa nẹ. A wa gua. Mu ye vbe miẹn ne u gu mwẹ ra khian. La wo wo, ọkhan mwẹ. La wo wo, ima nọ, Akonogie do da ẹmwẹ, la wo wo, la wo. Iran mwẹ nia, vbene u ma kpe ne imẹ kpa. Sokpan wẹ khian la yan owa na rre. Wẹ gha la yan owa na rre, wẹ te rre. Igho ne u mu yọ wọn, wa do gha. Awo, wa rhie otọ hẹ yi, I gha hia. Igbegbe wọ mwẹ nẹ. I gha hia. Ọku gha hia, wa hia, wa hia. E mẹ hia wa ru na nian. Mẹ gha wa ye oha, ne I gualọ ukpa kẹn vbe a tie. Ne I ya bọ zẹ vbe odo, do, lahọ. Vbiẹ. Lahọ, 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 lahọ. Gu mwẹ bu evbi biẹ. Akonogie ghe wẹ, Akonogie. Ogie mwa tọkpẹ, isẹ. Gha mu owẹ vbe otọ. A mu owo rhunmwuda ẹre na khin. Ọna ẹre ọ ghi vbiẹ ẹvbo na. Ghẹ dọ rhu owa. Oghodua ne ogie, dako ne uduagbọn ghi wa ye na, vbene ọ ma na ye ya rhie ivbi ẹkpo ọghẹe lele egbe. Ha! Emwikemwi ne ọ gha ghi zẹ, wẹ uduagbọn ọkpa hin guarre vbene ọ ma na rhie lele egbe. Ah! Owẹn dokun. Heu! Oya ma kuada. Ẹdẹ owa oya nọ fo. Ẹ a kie ogie mwa. Ẹmwẹ gheghe didagho yi. Oghodua ne ogie. Do deba ẹhẹn unu ne ẹvbo na ne ima ye egbe kọ. Bu ima rre vbene a ye na. Ukọ gie mwa. Ya rhie yọ evba. Ah! Egbe wọọ mwẹ, mẹ emwi khian ghi ru. Hi! Enikaro, enikaro, wa lahọ, wa ya bi ima vbe a dee, wa lahọ. Wa ghi khian ẹre na, ne imẹ i ke gbe ọre otọ, a ma miẹn emwi rhọkpa. A ma vbe họn, do dun agbọn ye rre agbọn, do ye rre ẹrinmwi. Wẹ emwi ne ọtẹn mwẹ ne ọ winna vbe ẹguae wa vbe gha nodẹ. Ọ wa ma dẹdẹ vbe miẹn ọmwa ne ọ vbe ya ọre ya kan do gbe. A ma miẹn ọmwa ne ọ dẹ miẹn ẹn ye ye. Uwẹ te iran wa ke ẹvbo na ya gualọ sẹ ẹvbo ne ọ kọghe ima na. A ma miẹn ọmwa ne ọ rẹn mwẹ ọnrẹn. Ọ wa mu mwẹ. I tama ruẹ, mẹ ọ ghi mu uwa sẹ, rhunmwuda, dẹgbẹdẹgbe, ọ rhiọn mwẹ wa ya kẹlẹ, vbe avbe osoghe ne ima ya ta. Ne ọ ye wa da mwẹ vbe uwẹ ẹre, ọre wẹ, igho vbe ogieva, iran ghi wa mu uyọ ru rre. Ẹ wẹ khama mwẹ, De na ghi khian ẹre nian? Ẹn? Wa ghi khian ẹre na? Enikaro ọkpa khian sẹtin sinmwi ọẹn. Ne ọ ghi wa rhie asẹ vbe uwu ya, ọ i wẹ, igho, ọ ghi wa rhie egbe ẹre ya gualọ ogieva, ẹghẹ ya zin yeye. Ẹdẹ owẹ ne ọ ru emwi, ne ọ ru emwi, ẹ i gbe guọ. Ma vbe wẹ ọgba ruẹ nian. Irẹn ye rre ne ima ye na ni, irẹn ghi rrọọ. De te ima rẹn ọse mwẹ, ima rẹn dede vbe sikẹ vbe yeye, vbene ọ ta ẹdẹ ne ima wa si obọ vbọ. Wẹ khẹ sẹ ọre. Wẹ dia nọ ni khin. Ke ogiemwa re nọ. Ogiemwa ta kpẹre. Isẹ. Ogiemwa wẹ wa i khian sẹ ekpa vbe oduagbọn. Ẹhẹn. Oduagbọn. Na agbọn ne ọ miẹn agbọn miẹn ẹrinmwi. Mẹ hia sẹtin wa si agbada vbe unu nian kha wẹ erriọ ọ ye, a erriọ ye. Sokpan ẹkhunkun mu ẹmwẹ yọ mwẹ ehọ sẹrriọ wẹ egbe ẹre guọghae. Dọmọ. Dọmọ. Ogiemwa tọ kpẹre. Isẹ. De nọ ni sẹ? Lẹ ima. Erha mwẹ rre owa. U te wo a mu ima. Ẹo, uwẹ te wo a mu ima. Ghe, ne I tama wẹ, ima mu egbe rre. Rhunmwuda, wẹ sẹtin a viẹ vbe vbene ima na miẹn ovbe, a wua, ẹ sunu. Ẹo, eni ya gberra nẹ. Vbọ gberra ẹre? Ghẹ igho ne I tama ruẹ. Igho ni ne u rhie ne ima ni, ma i ghi gualọ. Rhunmwuda ma ho ẹre yo, ma ho ẹre rre nẹ. Wẹ, emwi ni ne ima ru ni, ẹ ma. Ọna ye ima wegbe bu ruẹ a dee, ima rhie igho ruẹ nuẹn werriegbe. Osanobua, enikaro, wa ya biẹ ima. Keke ne I na rhirhi miẹn oduagbọn, te I khian rhan tota ẹmwata na ma rẹn, ẹ vbe na ba vbe ta. Wa deghẹ emwi ne ọ si ẹre na kha wẹ, eni gberra nẹ. Iran gie na do tama ima wẹ na wẹ, oduagbọn wi. Wẹ? Vbọ ghi mẹ vbọ? Do wa wu ne ọ wa wu. Ah! Igho. Bẹghe wẹ nian. Wẹ bẹghe uwẹ nian. Wa kọ kpakpa, wa la vbe. Enikaro wa mẹ oghe, eri tu oghe. Miẹn. Ọ ma ye, miẹn. Ade, owẹ. Wa kan. Iye ẹvbo mwa, a wa ne ọ khuọkhua la otọ na o. Oduagbọn wu. Vbe ọnọna ne ọ sunu na, okpia ghi rre ẹvbo na, okhuo ghi rre ẹvbo na, eya ghi gha rra khiẹ, okpia ghẹ ye ugbo, okhuo ghẹ ye ẹzẹ, ne ọ mwẹ ọ ghi ya o. Ogieva, ya. Ogieva, ọni sẹ ẹko wọn. Igba ẹre sa yọ ẹre na, mẹ ye rre ukpa. I tama wẹ ayọn ma vbe gbu wẹ kua wan yọn. Ẹ wu ye na miẹn vbe agbọn. Enikaro, iran eno na ye rriọ, iran gha rriọ vbe nuẹn. Ẹ wu ye na miẹn vbe agbọn. Aba imẹ, no, iran o. Ẹ ghi rrọọ, ọni sẹ. Ẹ ghi rrọọ. Oduagbọn kpa nẹ, u ziengbe. Enikaro, iran rriọ vbe rre. Ẹ wu ye na miẹn vbe agbọn. Gu mwẹ wa wọn ne igho lele, I miẹn ghi vbe agbọn. Gu mwẹ wa wọn ne lele kpa. I wa, ya wa wọn nẹ, I wa. Ẹ o, Ogieva. Gbagbe, u ghe nian. Ọni sẹ, I ma tama wa ba wẹ. Rhunmwuda oduagbọn wa gbe gbua. Imẹ i tie oduagbọn, oduagbọn, oduagbọn. Lawa, lawa. Ẹ o, wa ẹ. Lawa. Wa na. Lawa, ọni sẹ. Enikaro gha rriọ vbe nu, lawa, kọ. Oduagbọn si ọvbe, si ọvbe ye egbe. Lovbiẹ, lovbiẹ. Ọni sẹ. Iyare o. Ovbi mẹ. Ẹn? Iye mẹ. Uwẹ a wẹ emwa na yi? Ọ na họn tae. Ọ ma i rre do gbe ogi. Ọ sunu da mwẹ. Emwi ne ọ sunu da wẹ ra, emwi ne ọ sunu da mẹ. Rhunmwuda I rre do rhie iyobọ nuẹn. U na ghi ye wa mu mwẹ ya gha. Vbene u na rẹn ima rẹn okpia dẹ. Mẹ vbe gie na tie uwẹ a? Lare, u ka vbe gie na tie mwẹ nẹ kevbe a dee. Hey! Erriọ kẹkẹ mọ. Erriọ kẹkẹ. I wẹ ne I tama wẹ, ẹ wẹ ne u zẹgiẹ, ne u wẹ ne u mu egbe, u do mu igho ye ọmọ ru. Rhunmwuda, I khian ya tama erha mwẹ vbe iye mwẹ na, u dee. U rẹn vbene iye mwẹ ye. Ma ye. Lare nẹ la, la, gi ma guan. Emwi na. Ẹlẹkue, uwẹ a ke dee. Vbọsẹ ọna nọ ẹbọ ta vberriọ? Wa gu nuẹn wẹ vbe a yo, ọ guan dẹ wẹ gu na nọ ọmọ ta. Ọ wẹ vbe a yo. Iyalekue dede ne uwẹ suẹn na rẹn. Ne a na miẹn wẹ I ya gu ẹguae wa ye ọta ọmọ ta. A wẹ yi. A wẹ. Nẹ nọ ta. Arhuọ ne ovbi gbọn gha mose. Ọ wẹ iran ma titi khu iran khuo wiẹ. I wẹ ne I tama wẹ wẹ te I gha rrie ọgua odọ, I ya wẹ vbene a zẹ obọ hẹ. Asọn vbe avan, a na ye ọgua ya wẹ vbene a zẹ obọ hẹ a? Wa vbe ghe o, wẹ khian tama ẹghẹ ne a ya ye eke ne a na zẹ obọ a. Ẹghẹ ne ọ khọnmwẹ ya khian, ọ ma kan ruẹn. La khian, mẹ ọ ku ẹmwẹ obọ na guẹ gbangban mwẹ. Ghẹ, a khian rinmwian enikaro ne u ya ye obọ ruẹ kọlọ ebe ne ọ yuẹn họ. Ẹ wa vbo yi? Uwa ma miẹn ọnọ miẹn odagban a? A wa ma rẹn eke ne ọ ye. Ẹ o, Ogiemwa, ma vbe nẹ emwa ni rre Ẹdo gbo nii, ne ọ miẹn ẹko igho iran ya ro kan rẹn rrọọ. Ọ ma, wa gia si okọ ẹre dee. Rhunmwuda wẹ kere amẹ lala viẹn ebo ma gie ọmwa rhọkpa rẹn. Ma ma ho na do miẹn wẹ I khian do lọ na la mẹ egbe. Ẹ wẹ vbo yi? Ohẹn ni wẹ ne u tie mẹ vbo? Ogiemwa tọ kpẹre. Ọ wẹ irẹn mwẹ ta mwẹ sẹ obọ, wẹ irẹn vbe miẹn, irẹn vbe gu enikaro guan. Wẹ u gha ho ne u miẹn irẹn, ne u bi iran die ẹguae ghe irẹn. Erriọ khare. Erriọ khare, Ogiemwa. U ma khama ẹmwẹ ọgiọ? I khama ẹn. Ọ ma wa rhie ẹghẹ mẹ. Wa khian. Ogiemwa tọ kpẹre. Isẹ. Wa ghe ọ vbe khian o. Sọgbẹ, sọgbẹ, sọgbẹ. Ọ lọghọ na. Iyalekue. No why na. No why. Arọ na ro kua nọ, ikú yẹ wo. Ìwà arọ na ro kua nọ, na na wẹ ni ẹwa. Iran nọ ma. Iran rọ wẹ nọ khin. Mẹ nọ. Ogieva ne ovbi Amadasun. Owa mwẹ iran wa. Ohẹn ne ọ ma ga miẹn okan. I tuẹ. Dotuẹ wẹ yi. Uwu dotuẹ wẹ yi. Ah. Eh? Otuẹ ababe. Otuẹ ne ababe tuẹ ọmwa re. Otuẹ sidigiẹn re nọ. Otuẹ ne ọ si ọmwa kọtọ. Wẹ ọ sẹtin khian oghian ọba zẹ mu yi ihu vbenian. Eh? U na gbe iko ye vbo. U na rẹn te wa wo gia wa na. Ah. Vbene emwi evba ẹghẹ rhan mu otọ ne ọ rhan mu otọ. A ghi gbe ukhu ye uwa akọn, a i si wẹ khian vbo rre. Ohẹn. Igho ọsiẹ na ye na, irẹn ke na kpe ma khu ye ẹvbo rre. Igho ọsiẹ na ye na. Wẹ gha sẹtin tie ẹre dandandan ne u viọ ihẹn yọ. Te I wan yọn, ọ na mu mwẹ ya gha. I wan yọn. Vbe u wa gia kpọnmwẹ Osa ne u da zẹ kpọnmwẹ ihẹn nii. U vbe kpọnmwẹ igho ne ọ gele ye unu ẹn ta vbene emwi hia ya dee. Vbe ọre, a gha gbe ukhu ye uwa akọn, a i si wẹ hin ẹvbo na rre. Ẹke ne ẹgbẹ ruẹ sẹ, a gha gbe uwa ne obọ erha, gbe uwa ne obọ iye, ke ne ẹgbẹ ruẹ sẹ ke ne iran rran mwẹ. A i wa biẹ iran vbe ẹvbo na. Ikpẹdẹ ihiọn, ẹ ra rhie nuẹn, a ghi te miẹn wẹẹ emwi dan, emwi dan, emwi dan ne u mu yọ ẹko, ọ ghi te zobọ zẹ owẹ. Uhọn, I ya miẹn erha gie. I khama, vbe ẹrọ rre, ke ne ẹgbẹ ruẹ sẹ ke ne iran rran mwẹ vbe ẹvbo na, a gbe iran wa ne obọ erha, gbe iran wa ne obọ iye. Ẹgiẹgiẹ, ne u ma ni vbene ọ ye. U bẹghe ne zuọ wẹ si. Ọni sẹ mẹ na rinmwian uwẹ na, eh? Orhiọn ne ọ ma mwẹ da wẹ, imẹ ghe ọ do si eba gha vbe nana, la wo wo ne u ya bọ. Ikpẹdẹ hia gba nẹ. Ikpẹdẹ ne ọ khian gba na, ne a ya kpe ma kun mwẹ ye ẹvbo rre. Ota ni mẹ nọ vbọ, ọ ghe vbe ima na, de emwi ne ọ ghe vbọ, ọ wa mu ẹmwẹ na, ọ mu yan ru, ọ ma gia ghe ghe gbe ọkhe nọ a, ọ ghe tua gbe. Vbọ ma rẹn, vbọ ma rẹn, vbọ ma rẹn ghe, ya lẹ kue vbe iran mwẹ ne iran gba yi. Enikaro, wẹ ye ẹmwata ne uwẹ ta na? Vbe a khian ta nuan na yayi. Ohẹn ghi winna nọ keke nọ ru. Otu agbọn agbọn ya gualọ khian na, iwinna ma muẹn. Uwẹ wẹ ọ gha bọ na khin. Enikaro ghẹ vbiẹ. Ẹmwata khian nọ. Wa gualọ. Isha, vbe odọ ne a mwẹ vbe nọ mwẹ ni vbe owa mwẹ? Igho, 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 unu gba si wẹ. Wa na gualọ mwẹ, u gbe tua gbe, ẹ vbe khan wẹ. Lagẹ. Ogueva dan. Tua mu ẹbọ, ọ mwẹ o. U ta vbe dian, u ru vbe dian, u ru vbe odọ. Wẹ! Wẹ! Wa vbe eva, wa mudia kẹ mwẹ. Oghe nọ, bẹ ẹmwẹ wẹ, ọsọ, unu wẹ si wẹ, si wẹ, wa wọn dọ, mudia nia, mudia. Ohun ẹwa vbe khian ugia ghe sẹrriọ nẹ a? U ghi zama mwẹ. I gie uhunmwu guẹ, u ma sẹ ọdọ ma fian na na, vbe ọ khian na ye rriọ hẹ yi? Ogie mwa tọ kpẹre. Vbe ọ ghi miẹn na lughan hẹ? Ẹ o, vbe ọ ghi miẹn na lughan hẹ? Mẹ miẹn vbe ẹvbo na, a o mwẹ vbe eva sọe. Wa khian pu, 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 pu. Ukpa hiẹn guare gha bu ọvbokhan ni, ovbi amimi, a ki kọ nẹ khian gilẹ. Ọmọ na biẹ yi ma tata bọ ne imẹ koko vbe ẹvbo na, wa gu ẹre yọ gua. Vbe ọ ghi miẹn na lughan hẹ? Ogie mwa tọ kpẹre. Ẹẹn, ọ vẹ mẹ nẹ yan wẹ, osuakọn ya gha tita. Osuakọn kẹdẹ gbẹrhu ọtẹgiẹ. Ọna si ẹre ne u ma na deba sun, ugbẹn vbe a gha gualọ Oduagbọn, rhunmwuda wẹ u gha ghọghọ yọ wa ma miẹn ọẹn. Enogie a tọ kpẹre. Mẹ mwẹ ne unu ne, ihẹn nu i la guan. Ihẹn nu i khama mwẹ nẹ wẹ na wẹ ne a ya gualọ ọghe Oduagbọn. Ọ sẹ emwi ne ọ kpẹre. Orhiọn kherhe ne ọ ghi vbe gue mwẹ, ẹ ya ya zozo lotọ ẹgbo lotọ ha, ya gualọ ne ọ wu nẹ. Gia sẹ ne ọ wu a, ogie mwa tọ kpẹre. Emwi gẹdẹgbe wa ye rrọọ. Ne a ru ne emwa ni rre agbọn. Ne a sẹ ne ọ wu a. Ne emwa ni rre agbọn. Rhunmwuda vbe avbe ẹrrẹ ne u ya okọ. Ọkpa wẹ ọdin, u mianmian wẹ a do hiẹn ne ghogho ma vọ ẹre. Iyẹn vbe ọghughan gha sẹ ọmọ obọ, u hiẹn ya fi ne ọ dekan ghẹ a wẹ ne okhuo. Enogie a tọ kpẹre, ne ọ guan rẹn, ọ yan nuẹn. Sokpan mẹ rre emwa, rhunmwuda ma ru ugho dọ, a i vbe kpan ugho dọ. Ọ ma, otọ ọre ọ do he nọ nẹ, rhunmwuda wẹ a ta ta wẹ eva na danmwẹ odiẹn zẹ, kevbe wẹ a fi otọ dọn, a rhie ogiamẹ. Gọe, akpa wẹ te okhuo ye ikpẹko ni, ẹghẹ ne ọ wa khẹke ne iran zẹ wẹ a rua ẹfua zẹ. Ke a gbe ikpe ma nẹ, ẹtin ghi rre kpo ẹre. Ọ ma miẹn Oduagbọn, ẹtin ghi rrọọ ẹre. Ghẹ kpa ne ughodọ, ghẹ kpa ne ughodọ yeye. A i sa agbọn rrie ọba, odẹ owa ne ọ wa ke wẹ rre. Oko mẹ, ogie mwa tọ kpẹre. Ẹmwata, gọe, I ke kakabọ kpọnmwẹ Udazi ye ẹtin vbe iwẹgbe ne ọ rhie mẹ. Mẹ ma vbe ọrọre mẹ vbe hin ikpakọ ni ma wẹ. De te ọnii hiẹn, te a khama iran wẹ, odẹ eva a la iyan ẹre. A ma lẹ, a ghi tọn ẹn. Ugo okhuo na, a i miẹn rhie dia vbe azẹn, ọ ma ọ ya nẹ. Oko okhuo na. Hẹ. Mẹ ghi yan vbe fua, wa la wo wo, mẹ ya bu mwẹ. Ade. La khian. Ma yi gualọ. Uyi ma ya gualọ emwi, uyi ma ya gualọ emwi gualọ, emwi gualọ miẹn ọẹn. U ghi miẹn ọna yin ima fua. Emwi ọkpa ni mẹ ghi rinmwian Oduagbọn ẹre. Ne ọ la wo wo, ne ọ ya biẹ ima keke ne ọ rhirhi a ye. Rhunmwuda ma ma rẹn eke ne ọ ye nian. Ma i ghi gualọ iku wẹ, Oduagbọn, lahọ, eke ne u rhirhi a ye, lahọ ya biẹ ima, lahọ. Mẹ i ghi mu owẹ, a ma i wa kpa nọ rrọọ. Sokpan Sokpan nọ, ọ khẹke ne u gu ima le. Keke ne Oduagbọn rhirhi a ye, Oduagbọn la wowo la ọ, I ghi danmwẹ ọnrẹn. Ya wẹ egbe danmwẹ ọdọ vbe, gbe muan, gbe muan rhunmwuda emwi igho si na ye na. Te emwi igho, ọ i te kan mwẹ kan egbe emwi na. La wowo ne u ya bu ima. Ma i ghi sẹtin aro ọse, la ọ rhie ẹghẹ ne ima, ọ mwẹ eke ne ima rrie. A ghi dia kpa, dia kpa, igho a miẹn egbe. Kẹ, wa khian I gha vbiẹ ẹse, I ghi kun uwa vbe, I ya bu uwa. Oduagbọn ma ghi vẹ na rẹn o, agbọn na ye. Eu, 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 Oduagbọn nọ o. Oduagbọn ma ghi vẹ na rẹn o, agbọn na ye. Oduagbọn, Oduagbọn, Oduagbọn o. Oduagbọn ma ghi vẹ na rẹn o, agbọn na ye. Oduagbọn, Oduagbọn ma ghi vẹ na rẹn o. Ọmwa viẹviẹ ne a ru la mẹ vberre, ẹmwẹ vbene ọ dọmwa sẹ. Orhiọn wẹ ma sotọ. Eke ne I ye orhiọn mwẹ sotọ. Vbene udu wẹ ya kẹlẹ, erha ivbi ẹvbo wẹ ya yẹkẹ. Vbe ọ ma ghi gu ẹre gu mwẹ dia? Vbọ sunu, yẹn vbo yi? Igbe yẹn vbo yi? Ọ kpare ma. Ma ma miẹn ọmwa rhọkpa. Ọ ma, ọ ma, ọ ma, wa gbe okhuo. Evbare ne a wa dẹgbe vbe nẹ dia, I wa ya lẹ. Ya, ya, yọ, irẹn wẹ, rhunmwuda ọghe ọdafẹn ni, ọ gu wẹ. I wa ni obọ yọ o. I ka ma wẹ, ugbo ne ọ ma vbe sẹ ugbo ni. A khian ne u ya rre emwi ya rrọọ. I khama ẹn sẹrriọ wẹ, emwi hia fẹ wẹ ọ yan. Ọghuguẹ hia fẹ ọ yan. Erha ghẹ yọ wẹ. Ogie ọbo ne bẹ yọ. Enikaro. Enikaro. Wẹ ma fian ne iran wẹ a wa re. De ebe ne uwẹ ya lẹ ọna o? I ma de ebe na lu mwẹ, ebu mwẹ khẹ vbe ya lẹ. Mẹ kue wẹ ra kẹdẹ a dee. Ẹ, emwi ogbugba nọ. Emwi ne ọ rrarre ma. Ah! Ọ ma ni wa. Ọ wẹ nọ nọ, a. Te wẹ a vbe fian nọ, a. Ọma. Ọ yọ hẹ yi. Idiẹ la lu wọn ne uwa mẹ yan rẹn. Iye. Iwa mama. Okhuo, vbọ rẹn ne u rrie? Lahọ wowo, lahọ. Lahọ, ẹ ru mwẹ emwi rhọkpa, lahọ wowo. I rhie owẹ vbe ibiẹ mwẹ. Wa ya ru. Rhunmwuda wẹ I ghi rre ẹvbo na, u rre usun ne ọ nọ sẹ otọ ye ẹvbo na. Lahọ wowo. Na wẹ I rhie owẹ vbe ibiẹ mwẹ, ne imẹ ke na rẹn ne iran rọnmwẹ ọdọ ne ọ sẹ ọvbokẹn. Lahọ. Iyobọ sẹ khẹ nuẹn. Rhunmwuda, wẹ iyobọ wẹ si eni je na. Okpia ne ọ fi ya ne ọ khẹke ne u rọnmwẹ, ọ ya sẹ nuẹn. Ọ wẹ okpia rhọkpa i rrọọ ne ọ sẹtin sẹ wẹ kẹn. Rhunmwuda ọna, u gha kpa gha rrie odọ erha ẹre. Ejọ, vbe ẹdagbọn wẹ. Lahọ wowo, iyobọ mẹ, I ma ho ne I wu, lahọ. Lahọ wowo. Ke danmwẹ kpọlọ gbe, ọmwa gha mwẹ emwi ne ọ maa, ẹn ọ yi ọre, ọ gha gbe ẹre nẹ, ọ ke rẹn emwi, ọ ke rẹn uyi emwi ni. Otu, ọ okpia ne enikaro gie lele wẹ a dia agbọn. Ọ dẹ iwẹ. U gha kpa, u rhie ja. Lahọ, rhie iyobọ mẹ, lahọ wowo. I ma ho ne I wu. Vbọ sunu? Vbọ sunu? Okoko, wọghi, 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 wọghi. Kpaegbe, kpaegbe. Eo! Kpaegbe, kpaegbe. Vbọ sunu? Ọlọkun ẹdẹ, a vbe da wẹ. Vbọ sunu? Irẹn ni wi. Vbọ wọghi? Awa, Isago ni odua. Awa, ọlọkun a ma mu hin odua. Yan wo. Wa rre dia. Wa miẹn ne ọ ya wẹ rhulẹ khian yi. Oduagbọn rre ẹguae gie ma. A miẹn Oduagbọn nẹ. A miẹn. A miẹn Oduagbọn nẹ. Oduagbọn. Wa la rre, wa la rre. I wa miẹn Oduagbọn. Oduagbọn. Oduagbọn rre ẹguae gie ma. Ọ rre ẹguae gie ma. Iwu nẹ wọ Oduagbọn rre agbọn. Gẹlẹ nọ ya ghẹ. Kpa dẹrẹ mẹ. Ya gha wẹ ghẹ. Wẹ, wẹ ya kẹ na. La rre. Uwẹ vbe sẹ vbe. Ọ ma rre evba I khian. Ma ẹtẹ mwẹ. Wẹ vbo yi, la wẹ hin ne u gia kpa. Wẹ vbo na? Ide, iya, vbọ khin yi, emwi ya zẹ yi la khian ru. Uduagbọn na gualọ, a miẹn nẹ o, a miẹn nẹ, a miẹn nẹ, Uduagbọn na gualọ, a miẹn nẹ, a miẹn nẹ, ọ rre ẹguae. Yẹn vbo nia? Ọ rre ẹguae. Ẹguae. Lele. Adaka miẹn orhu yẹn, ogidiẹ ne ọ yẹn dọ, ayi, yi, yi, vbene I ta ẹre gie gha ye rriọ, igue vbene I ka ẹre gie gha ye rriọ, okhian ne u lẹ ya gbe ẹyẹn yi, wẹ, iye khama ruẹ wẹ, kpahi ba mwẹ rre, ẹ i tota na ta re, I wẹ khian ru, ẹgiẹgiẹ, I wẹ khian ru, ẹgiẹgiẹ nian, I wẹ khian ru. Lele, wẹ wa sẹtin wa mu okpẹbọ ne uwa ru nẹ. Wẹ, u na sẹtin wa yan mwẹ zẹ vberriọ. Okhuo na, okhuo na, ẹghẹ hia ya khama wẹ gbagbagba gbogbogbo, ena ẹ ti rhie ọmọ ne ọmwa biẹ, vbe ọ ghi vbe sunu na? Lare, u tila mwẹ, uwẹ tila mwẹ. Ya khama wẹ, u lọ efe. U lọ efe. Odẹ ke odẹ ya fẹfẹfẹ, ẹ ya ya wẹ, u lọ efe. I gu ẹre wẹ, uwẹ ma gia so, a i sunu. Wẹ, ya khama ẹre wẹ, a i kọ mwẹ dede uwa. Ẹwaẹn, a ya kẹ ladian. Mẹmẹ, a i sẹ kẹ ọkpa. Ogidan ne ọ yan sọnnọ a, a rẹ te ugbo de yan ne kua vbe ọrọlọ. Mẹmẹ, uwu mẹmẹ lọ efe. Wẹ mẹmẹ vbe ẹvbo na. Wẹ mẹmẹ ẹvbo na. Ya khama wẹ ne ọ ma na huan, a ye orukhọ. Aye. Sokpan ne I khama nian, emwi ọkpa ghi rrọọ ne a gha miẹn ru. Wẹ miẹn ni, wẹ mẹ nian, wẹ mẹmẹ ẹvbo na. Wẹ! Wẹ! Oima! Ah! Ama ẹgbẹ na wa wu, Abuja. Khian. Wa vbe ghe emwi ọkpa o. I miẹn ghi ru na. Khian. Wa mudia nẹ. Wa vbe ghe o. Wa mu mwẹ gbe otọ. Uwa mu mwẹ gbe otọ. Mudia nẹ vbia. Zẹ vbene a ta ẹdẹ sin, wẹ ye mwẹ ẹmwẹ vbene uwa ta iyeke na ye na. Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. Wa tọ wa mọ. Isẹ. Ẹdẹ ne okhuo na gbe ọmọ sẹ ne ọvbokhan mwẹ, ẹdẹrriọ ẹre ise khama khian okpia ne ẹmwẹ okhuo. Wa sẹ vbe iye mwẹ. Ovbi mwẹ na ghẹ Osa rẹn, rẹn i gha rrọọ zẹ vbe ọvbokhan mwẹ, rẹn ọ gha gba aro mwẹ. I ke kakabọ kpọnmwẹ enikaro ne ọ do zẹ ọvẹ ye uwu ne ọ gbe ọmọ sẹ ẹre, ọmọ sẹ ẹre ne ọvbokhan mwẹ. Eke ne I rhirhi gha ye vbe ẹrinmwi, ọ khọrọ. Isẹ. Enogie, I mwẹ ẹmwẹ ọvbehe ne I khian ta. Gberra wẹ ne a lele ilele kevbe uhi ọghe ẹvbo na. Zẹ vbe iye enikaro ne ọ rre otọ ẹre na dee, a gha ru, a ya kpe ma khu iran fua. A su iran rrie ẹgbo ne amẹ ne ọ khọ gbele iran re. Ọna i bu khian mwẹ. Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. Enogie vbe ọsẹ. Enogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Zẹ vbe ẹtin enu, ẹ tie obọ mwẹ. Izogieva ne ọ gha re owa mwẹ. Ẹtin enu vbe nọ. Otu ne ọ gha rẹn ẹvbo na ya. Ka ọ ya bu ẹ. Ọ bu ẹ gbe. Ẹ, wa wẹ, wa fi iran kpa. Wa la, wa mudia nẹ, wa mudia nẹ, wa la. Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. Da ye ẹse, ghẹ ya ku, ghẹ ya fian sẹ, ghẹ ya gbogiẹ o, ọghe ọmọ khin. Awẹ ẹmwẹ ọmwa ne ọ gbe ọmwa sayọn, ne ọ gbe ọmwa sayọn, ne ọ gbe ọmwa sayọn, ẹi mwẹ nuẹn, uwọ o, ẹi mwẹ nuẹn. Awẹ ẹmwẹ ọmwa ne ọ gbe ọmwa sayọn o, ne ọ gbe ọmwa sayọn, ne ọ gbe ọmwa sayọn, ẹi mwẹ nuẹn, uwọ o, ẹi mwẹ nuẹn. Uvbi mwẹ o, ẹdun ne winna ra mẹ, ugọba ne u ma miẹn okan o, u gha vbe gẹ ẹvbo, u ma miẹn ghe u ghi miẹn okan o, uwọ o, u ma miẹn ghe u ghi miẹn okan o. U gha sẹ mwẹ obọ, ẹ i mẹ mwẹ ya wegbe. U gha dede mwẹ o, ẹ i khọn mwẹ ne I gu wẹ fua, uwọ o.